各位同學大家好，呢節咧我哋會睇下 Catalyst 嘅應用 application 嘅。咁一般嚟講咧，Catalyst 咧喺 DSE 咧，我哋都會成日喺唔同嘅 reaction 度見到啦，特別係 organic 啊，又或者之後我哋會再睇嘅 equilibrium 啊等等。咁但係咧就呢5個嘅 application 咧，就相對嚟講咧係重要少少嘅，因為個 syllabus 入邊咧都有包住呢幾個嘅application。咁第一個 application 咧就係應用喺一個嘅 chemical process， 我哋叫佢做 contact process 入邊。咁 contact process 嘅目的咧係最後係產生 concentrated sulfuric acid 嘅。咁佢嘅原材料咧就會係一個 metal 嘅 sulfur 嘅 ore。咁而呢個 ore 咧會經過咗幾個化學步驟啦。譬如咧，我哋可以加熱，喺空氣入邊加熱，咁佢就會產生咧 sulfur dioxide。而 sulfur dioxide 咧就可以再 oxidize 變做 sulfur trioxide 啦。咁最後咧，經過一啲嘅步驟咧，最終係會產生 concentrated sulfuric acid 度。咁我哋咧最主要咧係睇咧係呢個嘅步驟啦。咁呢個步驟咧其實係一個嘅 equilibrium 嚟嘅。咁原來咧 sulfur dioxide gas 咧，咁佢同 oxygen gas 咧係 in equilibrium 㗎。咁喺呢個 equilibrium 入邊咧，你可以選擇用 platinum 或者咧係 vanadium 5 oxide 嚟到做佢嘅 catalyst。咁而 product 咧就係 sulfur trioxide 嘅。咁當然啦，佢仲有一個特定嘅 condition 啦。咁我哋會喺 equilibrium 入邊咧嘗試去解釋。咁起碼咧，我哋就都要知道咧佢個 catalyst 會係啲咩嘢嚟嘅。咁第二個 application 咧，同樣係一個嘅化學嘅步驟啦。咁呢個叫做 Haber process。Haber process 咧係可以最終產生咧 ammonia 嘅 gas。咁而 ammonia 咧佢有幾個好重要嘅用途啦。咁包括做 fertilizer，或者咧係做 explosive 一啲炸藥嘅。咁而呢個嘅 process 咧，最主要嘅 reaction 咧就係透過 hydrogen gas 同埋咧 nitrogen gas 嘅一個 equilibrium 啦。咁而呢個 equilibrium 入邊咧，我哋需要 iron 做佢個 catalyst， 咁而就產生咧係 ammonia 嘅 gas 啦。咁而呢個嘅 catalyst 即係 iron 咧，我哋需要係 finely divided。finely divided 嘅意思咧，即係話我哋要係用一啲嘅鐵粉。咁最主要嘅原因咧，就係因為咧佢 surface area 咧係大嘅，咁就可以咧令到個 catalyst 咧更加有效啦。好啦，咁第三個重點咧嘅應用咧，就係日常生活入邊我哋都會識㗎啦。咁喺 organic 咧都有提及過嘅。咁咧就係叫做 hydrogenation of unsaturated 嘅 oil 啦。咁 oil 嘅 molecule 咧就好巨型嘅。咁而佢係一個嘅 triester。咁由於咧呢個 triester 咧，佢有好多嘅長嘅 carbon chain 啦。咁而呢啲 carbon chain 咧有機會係有大量嘅 CC double bond， 或者咧我哋叫佢做 unsaturated 嘅carbon bond 嘅。咁如果咧我哋透過 hydrogenation 利用 hydrogen 嘅一個 reaction， 用 nickel 或者係 platinum或者係 palladium 做 catalyst 嘅話咧，咁可以令到
嗰個嘅 double bond 咧變翻做一個 single bond。咁由於咧佢嗰個 hydrogen 嘅數量咧就會增加咗，咁所以咧因此咧佢個 melting point 咧同埋咧 boiling point 咧亦都會上升啦。咁所以咧呢個嘅 oil 咧 unsaturated 嘅 oil 咧就慢慢轉化成為一啲嘅 saturated 嘅 fats 啦。換句話講咧，喺 room temperature 入邊咧，佢係 solid 㗎。咁所以咧，我哋攞佢嚟做一個嘅植物牛油啊，或者平時食開嘅 butter 牛油、margarine 啊咁等等咧，都可以係比較上舒服一啲嘅。咁我搽固體好過油淋淋咁飲一大扎嘅液體啊。好，第四個嘅應用咧就係喺個 catalytic converter 入邊啦。咁大家應該咧喺 organic 入邊咧，我哋都學過 catalytic converter 咧係喺一啲嘅汽車入邊啦，或者係電單車入邊咧會應用嘅。咁最主要嘅原理咧就係利用 hydrocarbon 同埋咧 nitrogen monoxide， 咁透過 catalyst， 譬如用 platinum 或者係 palladium， 咁佢哋咧就會將個 oxygen 交換啦，咁就會產生咧冇害冇毒嘅 carbon dioxide、nitrogen 啦，又或者咧係個水嘅。咁呢個咧就係佢哋嘅應用，咁所以排出嚟嘅有毒嘅氣體咁就消失咗啦。咁第五個應用咧，最主要就係一啲 enzyme 啦。咁讀 bio 嘅同學咧，應該都會學過，又或者咧低班我哋都學過咧 yeast 啦。咁 yeast 咧係一個嘅一種嘅 catalyst。咁而呢一種 catalyst 咧，就我哋話咧係喺入邊咧揾到 enzyme 嘅。咁而咧 enzyme 嘅用途咧喺呢一度可以係透過 fermentation 發酵嘅作用咧，去產生一啲另類嘅 compound 啦。譬如舉個例啦，就係用 glucose 加一啲 yeast 落去漚佢幾日，咁佢咧就可以咧產生 ethanol 啦。咁 ethanol 酒精咧，我哋可以飲用啦，又或者經過其他嘅提煉啊等等咧，咁佢有其他工業嘅用途，甚至咧可以喺巴西咧會加落去個 petrol 度，形成呢一個新嘅 fuel 嘅。咁當然啦，呢個嘅 yeast 咧對於 pH、對於 temperature， 又或者咧對於 alcohol 嗰個嘅 concentration 都有好敏鋭嘅變化嘅。咁 pH 我哋要維持住一個合理嘅數據啦，大概都係 neutral 附近。temperature 唔可以太高啦，太高會即刻 denature。咁而 alcohol 嘅含量咧，大概最高咧就會係18%。咁即係話咧，佢只可以咧攞嚟釀一啲較為酒精含量低少少嘅酒㗎。拜拜。